Halo guys, salam sehat untuk semua. Halo sahabat serba alami alam, apa kabar? Di video kali ini kita akan membagikan racikan sederhana untuk mengatasi flu yang berlendir, yang hasilnya sangat menakjubkan. Beberapa orang yang pernah mencoba racikan ini berhasil mengatasi batuk yang berlendir setelah meminumnya. So, tonton video ini sampai habis guys. Tapi sebelum melanjutkan, like video ini dulu guys. Mari kita bersama-sama membangun channel ini agar dapat memberikan manfaat bagi banyak orang. Caranya dengan klik tombol subscribe di video ini. Kemudian jangan lupa juga guys, tekan tombol loncengnya guys sampai berdering, agar kamu tidak ketinggalan ketika kami mengupload video terbaru. Pada kali ini guys, yang kita butuhkan yaitu daun jeruk nipis guys, jahe, madu, dan teh. Banyak khasiatnya guys, banyak pula manfaatnya guys, karena banyak vitamin dan mineral serta vitamin C guys yang terkandung di dalam. Untuk itu guys, jangan lupa saksikan video ini sampai habis guys, agar kalian bisa meraciknya sendiri di rumah guys. Oke guys, mari kita saksikan video ini. Dan jangan lupa guys, sebarkan sebanyak-banyaknya ini guys. Jangan lupa di share ya guys, mungkin ada saudaranya yang butuh guys dalam video ini guys. Mari selamat menyaksikan. Bahan-bahan yang pertama guys, yaitu jeruk nipis, jahe, madu, teh, serta jangan lupa air guys. Kemudian jeruk nipisnya ditubruk dulu guys. Mari guys, panaskan kompor terlebih dahulu guys. Kemudian tuangkan air secukupnya, masukkan jeruk nipis, tunggu sampai mendidih. Kemudian jahenya masukkan juga guys. Setelah mendidih nantinya guys, setelah mendidih diamkan sejenak guys. Kemudian masukkan tehnya guys. Kemudian setelah dingin agak dituangkan guys, dijadikan 2 gelas. Enak kalau jadi guys, kalau cukup 1 gelas ya cukup 1 gelas saja guys. Untuk itu guys, jika nanti kurang manis ditambah madu guys, terserah keinginan, 1 atau 2 sendok guys ya. Diaduk-aduk, kemudian tunggu sampai dingin guys. Selamat mencoba di rumah guys. Minumlah racikan ini 2 kali sehari. Selamat mencoba. Terima kasih, mohon maaf, sampai jumpa.